O le a tātou whasoa i le fionga le atua, e ala i le launga i le suafa o le tamā, le alo ma le ngang pa ia. E tātou te whasoa ai o te muai, tā le vai a whei ma ou, whaamau lalo atu i le tātou mawhutanga e mai se foi o e o whalongolongo i le neifo i launga, ma le tele o aso sa tātou tau ma whai mai ai. I se ngangana o se tūlai fo i e lea ngā waa ma le tau tamali i lau sila sila. O te moli maulawa i lau tau so i fua ma so uola o au o le tangata ngā sala. Ai o te whawhetai i le tua. Wana to tofi au e whai mana fola i tonu o lana fionga pa ia. Pe whai fo i mana au na e tau wasuina sina vai i a walo soifua au na i le tua e whaamalie ai lo tātou soifua whaleanganga. O le autu o le neitai ao e whapea lo na whaitawina i a ola pa ia maalofa. E so se taimi ai o te manatua ai ma o mawhauwhau i tusi nei o le whengainga tuai. E whamatala loto i ante i tātou le alofa o le atua i lona lo loto o lona lautele o lona umi ma le matautia ai maise o le leai o se tua oi o lona anga le lei. Ona o manatua lea o tala e masani o no au whaia. E tingā ona leanga se whanau. O le mawhutanga a le tamā po mātua ma le whanau. E tingā ona le usiusitai ma whainga tā whanau. Ai le ma whai o na awa e se ai le alofa whamātua. E whapena se tilo i anga ma winga o le atua, e le ngata ina whaalia i lona nuu o Israelu, ai ua o lama i a te i tātou o e whaatuatua i a te ia i ona po nei. O lona winga e tātou te mori mau i lea aso ma lea aso, o i tātou o whanau a le atua, pei tai o tātou winga ma lo tātou ola, e le tusa lea ma lana sila. E ti ngala o na lu ngala lo e pe o na tātou mana malama. I leo ese mai o Israelu mai ai kupito, po le iai fo i ai kupito, se i o mai le tusi o Levitiko. O lo o faali a le alofa o le tua. E ti ngao na i fo i tupua Israelu, ma fuli tua i le tua, ai fai mai a le tua ia, o Israelu. E whapena fo i le winga o mātua. Te ngāna le anga whanau, ma whaia mio e tau wa lea ai, a inga ma suafa o nuu. Ai whai mai le tala, e le awa e sea a le alofa o le tamā. E whapena se ata lea e ta oto i le tusi o Levitiko. O le winga o lau whamtalanga, a e sila ia i whai upu e lua ia, sa tātou whaitawina, whai mai. Ua whetalai mai fo i ova i a Mose. Ua whapea mai. Whai atu ia i le whapotonga uma le whanaunga Israelu. Ia whapea atu ia i lātou. Ia pa ia au tou, a wā o au o i ova lo au tou atua, e pa ia au. O lo tanu mia manatia i tonu o whai upu ia. Le sila le tua i le lama futanga malona atalii po lana tangata sa whai. Ua motusia. Ua motusia le mafutanga o leo toi au mai e le tua whai mai Mose. Tau ia Israelu ia pa ia o tou e pei o au e pa ia. O lona winga,
o le fala lea ua fofola mai e le tua, e toe whau ai, ma toe soso ai, le mafutanga ma le tua. Le tauilo ia te autou, ma le tatou e ka le sia ma le lalolangi fai tau tusi pa ia, fai mai na fai e le tua a tamu, na fai ilo na whaatusa pa ia. Ai fai mai ua malepe ma ua motusia le mafutanga ona o le angasala. Fai mai leo le whamtalanga. E le itu ua e le tua a tamu. E pea ona tātou i loa i le tala, fai mai na saule tua e sa ili mai a tamu fea oe. Le tau whamtalaina, fai mai a tamu o hau le nei. Na au whalongo i lau sifufonga, ona au lafi ai lea. O lona winga, ua motu sia e le angasala, le mafutanga oe ma le tua, ma hau foi ma lo wali. Ai fai mai le whaamtalanga. E le i punitia ai le sila a le atua i lau soifua ma so tātou wola. O le alofa wha le atua e tupu a matangi le lei i lono fina ngalo i le tae ao a uli afi afi ma aso uma. Po le ala usavali o le ala utu e le tonu i lono fina ngalo e alofa i ate oe. Mai leo le tala, Israelu, ia pa ia oe, wau e pa ia. Le mafutanga soso lea e manao le tua ina ia to e maua mai lana tangata na fai, ua sola po ua tanumia i le angasala, ia to e maua le mafutanga lea. Pea no tātou tala noa, fai a ele atua le whaatoanga tu iei a tamu. Anga sala a tamu, ai sawa le atua. E whaasolo mai a i le kenese, se ia o mai le soto, o lo whai loa lava i le atua, lona lofa ia Israelu, o le whai lofo i le nao le atua, o lona fina ngalo lofa ia te oe mau le tangata ang sala. Mai le autu, ia ola pa ia ma lofa. Lalo na winga o lembea. O le ola pa ia, o lo whama tala e le tusi o kenese. Kenese fai mai. O na whaia le le tua o le tangata i lona whaatusa. O le whaatusa o le atua na whaia ai o ia. Na whaia e ia o i la ua o le tane ma le whawhine. O le whaatusa o le atua na whaia i oe. O le whaatusa e pa ia. Tala lea le whengai tuai. Ai whai mai le tala le tusi pa ia e lena o tane. Na whai ma le whawhine ia pa ia whai mai na whaia e le atua o i la ua o le tane ma le whawhine. O lona winga ua ni o tātou manatu tane na o tātou e pa ia. Le ai. O le whina ngalo le atua na whaia oe maau ia whaatusa ia te ia. O lona winga ia eso i fua pa ia. Nisi whaupunga ia whapa ia ina lo wola. Whamatala lo le pete. E sili lava le whaitawina o le tuspa ia ona whai maile o petelu. O e ua filifilia e tusa mona mua i sila fia i le tua le tamā. O e ua whapa ia ina i le ngā luenga ale anganga pa ia. O e ua sausawina i le toto o Iesu ke viso o i la tau ia e pa ia. O lona winga mua e fili o e le atua. O te tau soa le upu lea e fili o e le atua. O lona winga e mafua o na fili o e le atua. O lona finangalo ina ia e pa ia. Mai leo le tala. Whapa ia ina oi le ngā luenga le nganga pa ia. O le ngā luenga le nganga pa ia lai whamatala e petelu. O lautali tonu i le toto o Iesu ke riso na whamalingi ina mo oe.
Fai mai leo, o le fai upo e sfulma le tonu. Fusi ae lo sulunga titi, o tau mafau. Fau tauta, a toa na wha moe moe le alofa tu noa. E au mai e Yesu ke riso, pe a whaali mai o ia. O le winga leo le tangata pa ia. Fai mai fusi ae le sulunga titi, o lou mafau. O lona winga, ia ta ofi lou mafau i le atua, aua nei whasalala wina, lou fina ngalo ma lou manatu, i le lau tele o le lalolangi, a ia tasi lou manatu, ma sou langona le atua soifua. Ia ato o toa na whamoe moe le lofa tu noa. Fai mai le tala le tusi, e iai le whamoe moe ua whaia le atua mo le pa ia. Ia ato o toa lou whamoe moe, i le alofa tu noa, e au mai e Yesu Keriso, pe a whahali mai o ia. A pele o le stala. Fai tau i foi lalo le fai upo e sfulma le wha, le tala le apetelu. Ia pei o whanaunga wai. A wana i whatu saina o tou e o tou i o tou tu ina nau tu wai. A o wā lea o tou. O lona winga o lea whamtalanga, fai mai petelu, a ua le whatu saina o tou i o tou tu ina nau. O le to i lalo lea o lo tātou soifua. A whai o e o le tangata ua pa ia, fai mai le tusi pa ia, ia a va ese lo tu ina nau. A whai o ia te oe le tu ina nau, fai mai le tusi pa ia, ia aua nei whaia o tou, ma e tu ina nau tuai. O le taimi o wā lea i tātou. Lona winga o lea tala. A oina e alu ese ma lea tua. Pe lilo foi lo wola ma sousoi fua, i le sila whanga lea tua pa ia. Na e mauti noa lea. Ua tā ola wā lea. Tā lona winga. Ua manu ma lo le tu ina nau, i lou soifua ma so wola. Le tu ina nau tuai. Mai le fai upo e sfulma le lima. Ai peo na pa ia o ia na wala awina oe. Pe na wala awina i tātou. Ia whapea foi o na outou. Outou o na pa ia a outou a mio. O loa tu whatasi e petelu. Le whawhaingo fie ina outou langona. Masa tātou manatu o lawa mio. O lona winga o lawa mio ia pa ia mo le atua, o le ata le nā, e wa ai mai le lalolangi, i e la tau te mori mau le fionga le atua, o tangata pa ia. O lea. O lea mio. Ia pa ia lawa mio. O te mori mau atu lava ia te outou, o te le pa ia. Aisea. Le anga e le tonu sa ua mio, fai mai isaia o lau a mio tonu, e pe o le ia o le mai. E pisi a le sila whanga le tua. Ai fai mai la apostolo Paulo i le kale sia i Roma, e le ai se a mio tonu, e le ai lava se tasi. A wae anga sala tangata umalava, ma ua le o i le vi inga mai le tua. Ai fai fea lao na tātou wola pa ia. Fai mai le tala a Yesu, whatua tua mai a tea. Tali tonu o au o le alo le tua, o au o le ala upumoni ma le ola, paulea e tātou te sawai i le ola e whavau. Paulea le ata, ma e tātou, a veai tātou ma tangata pa ia i lona sila mai. Fai mai leo le apostolo Paulo le kalesia i Tesalonia. Ia tai tasi au tou mai loa o na whai o lana lava ipu. Ma le whapaia ina, ma le tau le lei. Aua ma le tu ina nau o le manao, whapei o nu ese wa le iloa le atua. Le kalesia mai tātou uma. A whaia manu mā lo le tu ina nau i o tātou loto. Tātou te le o iloa le atua. O le tala lea le apostolo Paulo
le kalesia i Tesalonia. A whai e manu mā lo pea le tuina nau i le manao i o tātou loto. O i tātou o tangata nu ese tātou te lei loa ina le tua. Aisea, ia taitasi o tau o nei loa o na whai o lana ipu. E mafua o na tautala pe telu ia Paulo o ia o le ipu na filifili mo nu ese. E mafua ai o na ia taua le ipu i le kalesia i Tesalonia. Ai whai mai o le ipu e whaapa ia ina ma tau le lei. Le sa tal noa ai pe telu i lau a mio, ma lau a mio, i a tonu ma i loa ai le mamalu o le tua, e sila mai o le lalolangi lo taso i fua e whaapa ia ina. Mai leo le tala. Pe o nau whai atu le autu. I ola pa ia ma lofa. A tatou wawa ai le whenga inga fau. O lai fe sili ai le au Farisaio. Fai mai ua tilo mai le au Farisaio. Ua lenga ngana le au satu kai o ia Yesu. O na feo sofi mai lea ua peye pupuni le au satu kai o i le vā ma le ona i la tau. Mai leo le au Farisaio. O feo tu la fono i siti. Mai le tala Yesu. Alofa i le tua. Ma lou loto atoa. Lou manatu atoa, ma lou nganga atoa. Alofa fo i le lua te tua oi. Ia pei o oe ia te oe. Lea e wha mau e Peteru. Lalo na winga o le mea. O lea o te wha autu ina i senga ngana wha pea. Aua e te tau wha tau wa ina se uso. O lo na winga a whai e tau wha tau wa ina lo uso e le moni lo alofa i le tua. Pe ia o le mori mau a Ioane le apostolo. A whiona e whai mai e te alofa i lo uso lai te vai ai. Ai te le, e te alofa i le tua i te leo vai ai. A o lo uso le nai te lua whaafsanga i te le alofa i ai. Mai lo le tala Ioane. O oe al pepelo. A wana e whai mai e te alofa i le tua, ai te ita i lo uso le nai te lua whaafsanga. Le anga o le alofa i le tua, e alofa ia i le uso. Dale mafuanga o whai ai le tala. Le anga o le mena le no mai ma le au Farisaio. Wa afisi mai le asa kaio, a ua la foai Yesu ina ia lato osa whaia le fina ngalo le tua. Fea le tu la fono i sili. Aua i te tau wha aina se tangata. O le manatu le nā e le iloa aiso wa lofa. Wai mai le tala. Pe a whai e whapea mai se tasi o te lofa i le tua a ita ilo nauso o le pepelo lava ia. O le molu maule a Ioane. O lona winga o lo tātou soifua, tātou alo lofa i le tua, e tātou te pepese ma ala langa o te alofa i le tua, ai a whawhelo uso lai te lua whawhsanga. Wai mai leo le tala, e whawhelo nei alofa i le tua. Loto atoa, anganga atoa, manatu atoa. O lona winga o le mea, o lau soifua atoa, o au langona, ma au manatu, ma mea umba i te whaia, ia vi ia ai le tua. Awa e seo tātou ola mawhau le tunya nau le lalolang. Te leo tātou e o fo i ante au, te leo taimi e manu mā lo ale wa ai le lalolang. Ai whai mai le whamtalanga, e le iloa i nase atoa o lo alofa i le tua. Lona winga o le whamtalanga, e manao le tua i le mea atoa. E manao le tua i a te oe atoa e a watu mo ia. E ala i loa lofa. Mai leo le tala a mareko. Ai sena te tausua ina se tasi o i latou nei e whatau waa. O e whatua tua mai a te au. E le lei a te ia pe ana noa tia se maa olo i lona ua. Ma lafo ina i le moana. O tala lea Yesu. Mai le tala Yesu. Aua i te tau waa ina so uso. Aua i te whaatau suai se tasi o i latou e whaatau waa o e whaatua tua i a te au.
Lona winga, la ue kale sia mai tato uma. O i tato uma na whaia ele atua i lona whaatusa pa ia. O le winga le nao le whitalai ngā Yesu. Awane o tātou tau whaatau waaina se tasi, le anga o i tātou whai mai na whaia ele atua i lona whaatusa. A whailai te ita i lo uso, pe te ita i a te au, pou te ita fo i a te oe, no au mauti noa lea, wa wita i le na whaia ele atua i lona whaatusa. Le afu atu ina i ai tātou e le atua, e fusia ai lana whanau, o le ola whapa ia ina. A ia whaangai oi, ma whaamanatu e le lofa, rona winga o lea whaamtalanga. Whai loalo ola pa ia, i loa lofa i lo uso. E lea o ngā i lo tātou wola e peon whai mai Jesu, e tō tele e whai mai, le ali ie, ai le whai alona lo fina ngalo. Lona fina ngalo, ia o tō whial whan. O le fina ngalo lea o le atua mo i tātou. Ia tātou soifua ma ola whial whan. Ia moni lo walofa i a te au. Ia moni fo i lo walofa i a te oe. Ia moni lo walofa i lo uso. Ia moni lo walofa i le lalolangi. Aua e te whamasino ina se tangata. Aua nei e whaatau sua ina se tasi e whaatau waa e whaatuatua i a Jesu ke viso. Aisea, le anga ele ngata ina whaia oe le tua maau i lona whaatusa. Aina ia fio mai e sa ili oe maau i lunga o le sa tauro. Tu ina lona tino pa ia i le tunga mau. To e whatu ina mai le oti. Ina ia maua i tā ua. Paro na winga le mea. To e wha ofu oe i le mamalu sa whai ai tā ua i lona whaatusa. Le mamalu sa wha oa e le ngasala. Le mamalu sa awa e se ina e le tuina nau. Le mamalu sa so loia e le manao. Mai Jesu ua taunu. Ia whaile nei mo oe. Anga le leile tua i lau whaafonga. Se asenga ngana la fo i se whaamtalanga ua le tau ta mali i whaamanuia le tua ia te oe. Ono Jesu. Amen.